Daniels. Mlaen at Jordan Williams. Williams at Clark. Daniels wedi parhau efo'r ediad lawr yr asgell y bel nôl tu mewn at Clark. Ben Clark yn gadw i redag. Yr ergyd! Ac ar ôl 3 munud ar 10, mae'r Seintiau wedi mynd ar y blaen. Jordan Williams sy'n sgorio am y 7th tro y tymor yma. O bel yn cael ei sgipo o un ochr i'r cae'r llall. A'r Seintiau Newydd yn mynd ar y blaen. Yna, Dan Jones yn dda, i adfer y meddiant, a mae yna gyfle rwan i Bae Colwyn! Mae'r ymwelwyr wedi taro nôl! Sam Turner yn canfod y rhwyd am y 4ydd tro tymor yma. Ac ar ôl ychydig dros hanner awr, mae'n 1-1. Redmond allan at Chislovic. Bel yn nôl at Redmond. Trio croesi ar y cynnig cynta. Mae ddim yn croesiad gora. Redmond yn gweithio'n galad i ddwyn y bel yn ôl. Ac ergyd Clark yn cael ei harbed. Mae'n fethodd Alfie Brooks. Ddal i afal ar y bel. A cic gornel ddiddi yn y pen draw. Clark. Chislovic yng nghanol y cae. Yn dwnsio heibio i dawni. Trio canfod Jordan Williams. Dyma fo Williams! Yn taro postyn. A'r bel yn adlamu nôl. I ddwylo diolchgar Alfie Brooks. O fi o bron i'r tîm cartra. Fi nôl ar y blaen yn munud olar hanner cynta. Camgymeriad amddiffynol. Chislovic. Tuag at y cwrt Cosby. Ac ergyd Adrian Chislovic yn cymryd gwiriad. A mae Seintiau Newydd wedi mynd nôl ar y blaen. Bae Colwyn yn ildio'r meddiant. Yn ddofn yn ei hanner ei hun. Ac efo chydig o loc. Mae'r tîm cartra wedi mynd nôl ar y blaen. Ben Clark. Ymlaen at Jordan Williams. Daniels. Tu allan iddo fo. Daniels yn torri tu mewn. A'i groesad o yn canfod Brad Young. A cyffyrddiad Brad Young yn canfod y rhwyd. 2 gol mewn 2 funud i'r tîm cartra. Ac yn sydyn, mae'r gêm wedi cael ei gweddnewid. Digon o fer tro yma gan y tîm cartra. Clark ar draws at Smith. Smith at Redmond. Redmond yn ystyried. Ergydio, ond yn paso'r bel ymlaen at Adrian Chislovic. A'r pwyliad yn ei gwneud tîm bedair i'r tîm cartra. Mae noson Calangeia yn troi mewn i hunllef i'r ymwelwyr. Ryan Astles. Redmond. Mentro. I mewn i'r cae unwaith ei bas dreiddiol o yn canfod Chislovic. A fe ddyla Adrian Chislovic wedi cwblhau hat-trick. Yn ergyd wan ganddo fo. A di'r tîm cartra jyst ddim yn stopio. Ton wyrdd a gwyn arall ar ei ffordd. Bel ymlaen at Daniels. Croesio Daniels. A mae'n fynd. Ryan Brobl yn canfod y rhwyd. Stori arswyd i amddiffyn Bae Colwyn. 4 gol. Mae'n ychydig dros chwarter awr. A mae'r triphwynt yn saff bellach. Tom McCready sy'n newydd ddod ymlaen i gymryd y gic. Ac yn gorfodi Conor Roberts sy'n neud arbediad. Ac ergyd. O, ddim bendant. Yn hytrach na croesiad. Redmond a Daniel sydd ei chwmpas i. Dan Redmond sy'n cymryd y gic! Ac yn canfod cornel isa'r rhwyd. Hanner dwsin i'r tîm cartra. Efo 5 munud i fynd. Mae'n 6-1.
Seintiau yn dal i chwilio am fwy. Brad Young yn taro postyn. Fion Dafydd yn methu reoli. A Gergyd Rory Holden yn cael ei rwystro. Cic rydd arall i'r tîm cartra mewn safle bygythiol. Daniels tro yma. A Ergyd o'n glanio ar do'r rhwyd.